Kok rimani kok narakha tipramotha sikla beremni leader borong menang takuk David Morasing. Salkisa sekang sini tiprasa bosongni kaisa nukungno son bai nukung halap tongmani nugui bo bini sak bai thang pocket ni rang bai nukung halamna ne bagai je nang sak tin paye riui halabri rina hine kok ribumani aboni no kubui mangpili yakaba muk thangni mangpili bo tini khlai phunuka onukungo joto nangsak tin nukung halapna ni bagai bo tini bini je samung tangnai rok no pathogui yakaba rohorui o je nukung halap tongnai yakaba je nok tangnai tongnai nukungo bo riui rohorka bo sak baithang to kwbangma samungo gedalai tongmani bagai sok pai manlia haipano nukungni bubagera jekbai kokdungni bisingtibo kok lam sahorka tin mada mankha yakaba soda sogoi ka heneibo bo kokdungni bisingtei nukungni bubagera jekbai bo kok sahorka bureau report Horjolai TV. Rampur, Maikusa Kamio, sini tangnai koyekin 2-3 din sekang sini da David, sini parani guri mani singti bokaisa nukha, takpano sini borok sonni nog rogo tongko ba facility mayak ko government ni, amthai borong nugune bo boni sukmatoi, boni pharimatoi, bo khoroksa zonal chairman nugune, boni salary ni rangoi bo, borong no 3 pairokha. Tai bo buskango borongni nor tangnane bo help khainai sini sa David bo khainai haiteno bo rongma thai boni kathले mi raja ku nam chaini lukorno bo help khai tongo acha 3 month sabe maro manja ya thau sa ba ya cha ja bo ka sor go pai ya sa ma man ngu thai man da ya ke no bisa help belanja tadi no tak baik saja ke kalau dia no kalau baik saja kan no mai komputer ni dan no caruhan lo dia no kalau baik kan salah deh mai lo malah benar baik benar ni ni apa saja no aku koroi kamu thangja ini kan tu no macam apa itu ayo boleh borong udah bentar salah juga ini lah ringku siapa nurin ke sama ta